Kita dapat tuh, teman-teman. Oh, nyatu sama rumput. Umpannya tadi kita pakai galang, teman-teman. Boleh nutur, langsung disamber. Dapat. Sekarang kita mau matengin aja, teman-teman. Kita cuci dulu, teman-teman. Sudah bersih. Panas. Oh, iya. Wah, ada temen-temen nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, teman-teman, ketemu lagi sama gua Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, gua sekarang lagi asruk-asrukan lagi nih di kebun. Kita bari jajag alam gitu. Kita bari menikmati keindahan di kampung Mari nih. Ini kampungnya masih adem banget, teman-teman. Ya, masih banyak pohonannya. Iya, masih pada rongkom-rongkom tuh pohon hijau pada ngebelatak masih. Kita bari cari bahan makanan, teman-teman, yang bari kita bisa olah gitu, yang kita masak. Oke teman-teman, kita lanjut tuh. Kita ke sono noh, noh. Tempatnya masih adem banget, teman-teman. Nyok, nyok, nyok. Wah teman-teman, gua habis asruk-asrukan tuh. Di mari ada apa itu? Ada pohon nangka, ada pohon kopi tuh. Pokoknya lengkap banget buat teman-teman. Tuh, cecek gua sampai pada randul tuh, pendek-pendek banget. Orang pohonnya sampai rebah tuh. Yuk kita lihat teman-teman. Tuh, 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 lihat tuh, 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 situ. Tuh, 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 tuh. Yuk, yuk, yuk teman-teman. Tuh teman-teman. Tuh, cecek sampai randul tuh. Buahnya sampai nyengser di tanah tuh, saking lebatnya tuh. Tuh banyak banget, tapi ini bukan saking lebatnya, emang pohonnya tegubrak juga tuh. Buat banyak banget tuh kayak gitu. Oh, sampai nyestrek tuh. Itu juga ada, belum pada gede tuh. Kayak bujuk, kayak banyak teman jadi mari ya. Wah teman-teman, tuh ada pohon kopi. Oh, mereka agak ada buahnya teman-teman. Tuh pohon kopi tuh. Daunnya yang masih muda teman-teman tuh. Wah itu teman-teman tuh ya. Cecek apa rendol tuh. Pendek-pendek banget tuh. Nah ini deh adang petot begini miring tuh. Elah, elah. Adang kayak begini juga tuh, ujuk deh banyak bener dia. Wah teman-teman, sampai selebar-lebarnya. Tuh. Cecek lagi tuh. Tuh pantesan tuh. Gua kira mah pohonnya pendek, gini kan akar rungkad tuh. Anu teman-teman, orang lagi malam abis hujan, ya angin gede tuh, akar rungkad kayak begitu tuh. Oh, kayak gini teman-teman. Nah, nih teman-teman, gua baru ngeliat nih. Ini pohon asahan namanya nih. Oh, asahan kayak gini teman-teman tuh. Ini bisa buat umpan kambing teman-teman. Mau kambing makannya pokoknya doyan banget ya. Ya ada pohon hijau juga tuh. Banyak banget tuh. Aduh teman-teman, payah juga asruk-asrukan. Sekarang kita ke danau ya teman-teman. Udah deket tuh, nok sono. Nyok, kita lanjut lagi teman-teman. Nyok. Oh, teman-teman, kita udah mulai deket danaunya. Tadi kita dari sono kiat dari jauh ya, untap-untap. Panas banget. Nah, udah mulai kiatan tuh. Kita udah makin deket. Cuma panas banget teman-teman. Wah, ini kita udah deket, teman-teman. Tuh, udah kelihatan dari sini tuh. Oh, airnya kelihatannya apa agak-agak coklat kayak bajigur. Oh, dari sebelah sana ntar kita coba kita turun nyari tempat yang pas banget gitu dah, biar mancing kita dapet. Oh, tenggakannya gede banget, teman-teman. Kayak begono ikan, udah kecubuk. Wah, tuh teman-teman, gabus kayaknya. Katanya di sini tuh emang banyak ikan gabusnya, terus sama ikan bujair, sama ikan sepat tuh ada juga, sama ikan apa namanya, ikan cerek tuh, katanya banyak di sini. Oh, sebelah sana juga ada mancing, oh, lagi ngejongkot aja di bawah puhunan. Oh, nah, kita coba kita mancing, teman-teman. Ini kita udah nyampe tadi, kelihatan dari jauh emang untap-untap dari jauh mah. Sekarang udah nyampe. Oh, tuh tempatnya ini tuh. Oh ya teman-teman, kita lihat. Ntar kita coba mancing, kita ngerakit pancing dulu, teman-teman. Kayak kita mau ngerakit pancing, teman-teman. Sekarang gua mau ngerakit pancing ya, teman-teman. Kebetulan tuh gua udah bawa jorannya, joran udah bawa, terusnya pancing sama kenornya gua bawa tuh sampai sekandutan tuh. Sekarang gua merakit, teman-teman. Kita mau mancing di sono, tenggakannya kayak banyak banget, gede-gede banget, sampai racep bener. Nah, teman-teman, gua mau pakai yang agak gedean pancingnya. Kalau yang kecil kalau dapet ngeri patah, teman-teman. Oh. Pakai kenurnya juga yang agak tebelan biar kuat. Siapa tahu ntar dapet yang gede. Nah, namanya rezeki kita kagak tahu ya, teman-teman. Gua pakai kenur yang gedean dikit. Nah, teman-teman, gua udah nyampe nih tempatnya di bawah pohon bambu, adem banget. Nah, kita nyari tempatnya di mari, nyari spot yang bagus, teman-teman. Oh, ada abang-abang sebelah sana lagi pancing no di bawah pohonan, no adem banget no. Oh, sendirian tuh. Nah, kita udah mari aja dah kita mencari ya. Balik lagi dah. Nah, kita tata tutup dulu tempatnya. Tempatnya di bawah pohon bambu pas banget, teman-teman. Biasanya di tempat begini ya ikan tuh pada ngumpul di bawah, pada ngadem, bukan orang doang. Oh, apa di mari nih kita lihat nih. Oh teman-teman, tapi kalau di mari kayaknya banyak ini teman-teman, apa banyak lumutnya tuh. Cuma bukan lumut yang halus nih, lumut yang kasar. Oh, bisa-bisa kalau nyangkut ribet kita nariknya, teman-teman. Kita nutur lagi tempat. Aduh, kok kepadung. Nah, ya kayaknya di mari adem, teman-teman tuh. Ada lagi di mari tuh. Wah, kita di mari aja tuh, teman-teman. Tempatnya adem. Oh, tenggakan juga lebih banyak lagi, teman-teman. Oh, ntar kalau kita dapet di mari, mudah-mudahan dapet. Masa ilok atuh kagak dapet. Tenggakan banyak begini, orang-orang pada kena, gua kagak. Nah, noh, lihat kena sampai ngentoy banget. Kita masaknya sebelah sono noh, kali adem noh, yang banyak pohonan noh. Ntar kita ke sono, kalau kita nyari ikan dulu sini, kita mancing. Wah, sekarang gua mau siapin dulu pancingnya. Tuh teman-teman, pancingnya mau pelampungnya kita bagianin, tapi udah mulai lendutan loh. Kayaknya ada yang narik, teman-teman. Kita jom nih teman-teman. Oh, pelampungnya kita lihat teman-teman, pelampungnya nih. Oh. Oh teman-teman, Kampung udah mulai endut-endutan tuh. Tuh. Tuh, teman. Tuh. Tuh. Itu pelampungnya. Hijau. Agak kelihatan mana tadi. Nih. Tuh kecil banget tuh. Tuh pelampungnya tuh. Tuh, tapi udah mulai dimakan teman-teman. Kayaknya dimakan teman-teman. Rumah sentak. Lihat. Dapat. Alhamdulillah teman-teman, kita dapat tuh teman-teman. Tuh nyatu sama rumput. Wah, alhamdulillah teman-teman, walaupun sebentaran kita dapat tuh. Wah, mantap teman-teman. Kita lumayan teman-teman, walaupun kita sebentar, kalau rezeki nggak kemana. Oh, kita lanjut dah. Abangnya teman-teman. Kita cuci teman-teman. Udah bersih. Oke teman-teman, udah gue boleh balurin bumbu tuh. Bulunya udah halus tadi bumbunya. Nah, tuh udah gue balurin. Sekarang gue mau panasin minyaknya teman-teman. Kita mau goreng. Di akaran teman-teman, abang rebus. Tunggu matang teman-teman. Udah matang teman-teman, tinggal kita guyur tuh pakai sambal pucung. Sambal udah ngedotok-dotok. Wah, cobain dulu teman-teman. Seger banget teman-teman. Alhamdulillah teman-teman. Tuh masakan gue udah matang tuh ya. Ini ikan mujair sambal pucung ya tuh teman-teman. Udah jadi wangi banget teman-teman. Alhamdulillah ya, udah muter-muter akhirnya jadi juga. Biasa teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Ayo teman-teman, sini kita berdoa. Amin. Ayo teman-teman sini kita makan. Nih lihat tuh wanginya, kalau dan nasinya dibuntel udah kayak kepel teman-teman. Mau caplok dulu nih. Dagingnya empuk bener teman-teman tuh, sampai munal bener. Mantep bener teman-teman tuh, sambal pucungnya sampai medrok banget, sampai hitam bener kayak oli. Bawangnya pokoknya banyak banget tadi, sengaja bawangnya rada-rada mentah dikit-dikit, wah wanginya makin nampol ya temen. Panas. Oh, iya. Air minum kumaha tau abragnya. Ayo kuah teman-teman, itu bener. Kuah uyup tuh. Wah ini mah bisa bikin nambah ini mah, bisa olok nasi. Mana bawa nasi cuman sekepel lagi. Maklum ya teman-teman, ini matanya agak sipit-sipit dikit. Gue belum tidur pisan. Hari semalam pulang kulik gue langsung bikin konten nih. Makan begini dewekan kok uplek. Ikannya ninggal pala doang tuh. Udah mau bures. Apa bunyi apa atau gua. Mana udah sore banget rumahnya nih. Ada kali jam 4 mah. Nggak pala doang, keras banget. Wah, buat teman-teman, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share teman-teman. Nah, lagi teman-teman tuh, jangan lupa gambar loncengnya ditotol ya. Kalau kagak dicolek tuh ya, biar hidup. Tujuannya biar teman-teman bisa tahu video-video terbaru dari Jajag Alam. Nah itu teman-teman. Udah teman-teman, gua nggak mau panjang lebar lagi. Gua tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.